Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu ba populasaun Osu atu muda mentalidade no tau liman hamutuk hodi kria dezenvolvimentu iha sira-nia munisípiu. Falur hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata misa agradesimentu iha Parókia Osu, munisípiu Viqueque, domingu loron 23 fulan Fevereiru tinan 2025. Liga ho preokupasaun kona-ba dezenvolvimentu iha munisípiu Viqueque, Tenente Jenerál Falur ho inisiativa rasik kria programa debate, konvida oradór sira mai hodi loke povu Osu nia hanoin ka pensamentu. No nia parte husu ba Viqueque oan sira, liuliu Osu oan sira, tenke kontribui hodi dezenvolve sira-nia postu refere. Ne'e maka ha'u mai ne'e, presiza mantein ida-ne'e. Ne'e maka ha'u haruka oradór sira mai ko'alia para hotu tenke kontribui. Liuliu sira ba nia ba oradór sira ko'alia ne'e, objetivu independénsia nian. Independénsia ne'e la basta independénsia nian atu objetivu iha. Objetivu maka dezenvolvimentu ne'e. Dezenvolvimentu ne'e ema hotu tenke partisipa, koopera, koopera iha laran para depois bele halo ida-ne'e. Entaun ne'e maka ita halo ida-ne'e para mai ko'alia ba sira, ba intelektuál sira, akadémiku sira, estudante sira, para depois muda mentalidade, mentalidade be ida be dehan nia mesak, nia mesak hakarak, nia mesak halo, nia mesak mak sai terkenal, nia mesak mak sai jornalista, ne'e hanesan ita tenke muda mentalidade, ita hotu maka tenke koopera. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.